Faedah sholat sunnah sebelum subuh. Rasulullah bersabda, sholat sunnah 2 rakaat sebelum subuh lebih baik daripada dunia dan isinya. Hari Muslim dari Aisyah radhiyallahu anha. Rasulullah juga bersabda, 2 rakaat sholat sunnah sebelum subuh lebih aku sukai daripada seluruh nikmat dunia. Hari Muslim dari Aisyah radhiyallahu anha. Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha berkata, tidak ada sholat sunnah yang paling dijaga Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam melebihi sholat 2 rakaat sebelum subuh. Hari Al-Bukhari dan Muslim. Ringkasan beberapa permasalahan. 1. Nikmat ibadah jauh lebih besar daripada semua nikmat dunia. Karena nikmat ibadah pahalanya kekal di surga. Sedangkan nikmat dunia akan musnah. Asy-Syaikh Ibnul Utsaimin rahimahullah berkata, 2 rakaat qobliyah subuh lebih baik daripada dunia dan isinya karena pahalanya kekal. Dan dunia akan musnah. Asy-Syarhul Mumti. 2/70. 2. Keutamaan sholat sunnah 2 rakaat sebelum subuh sangat besar. Melebihi semua sholat sunnah rawatib. Dan hukumnya sunnah muakkadah. Al-Imam An-Nawawi Asy-Syafi'i rahimahullah berkata, dalam hadits di atas terdapat dalil atas agungnya keutamaan sholat 2 rakaat qobliyah subuh. Dan bahwa hukumnya sunnah. Tidak wajib. Ini pendapat mayoritas ulama. Syarh Muslim. 6/4. 3. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam selalu mengerjakannya dalam keadaan mukim maupun safar. Bahkan beliau mengkodonya ketika tertinggal saat safar. Sahabat yang mulia Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan, kami singgah di akhir malam bersama Nabiullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam sebuah perjalanan jauh. Maka kami tidak terbangun untuk sholat subuh sampai terbit matahari. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pun bersabda, hendaklah setiap orang mengambil hewan tunggangannya dan pindah dari tempat ini. Karena sesungguhnya tempat ini didatangi oleh setan. Abu Hurairah berkata, kami pun melakukan perintah beliau. Kemudian beliau meminta air wudhu. Lalu beliau berwudhu. Kemudian beliau sholat qobliyah subuh 2 rakaat. Yakub berkata, kemudian beliau sholat 2 rakaat qobliyah subuh. Kemudian iqomah dikumandangkan. Lalu beliau sholat subuh. Hari Muslim. Al-Imam Ibnul Qayyim rahimahullah berkata, dan termasuk petunjuk Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dalam safar perjalanan jauh hanya melakukan sholat wajib. Dan tidak diriwayatkan beliau sholat sunnah qobliyah dan ba'diyah kecuali sholat witir dan qobliyah subuh. Sesungguhnya beliau tidak pernah meninggalkan 2 sholat sunnah ini saat mukim maupun safar. Za'adul Ma'ad. 1/473. 4. Waktunya adalah setelah masuk waktu subuh. Setelah azan subuh dikumandangkan. Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha berkata, bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sholat 2 rakaat fajar apabila beliau telah mendengar azan. Dan beliau meringankan 2 rakaat ini. Hari Muslim. 5. Dianjurkan sholat sunnah ini secara ringan. Tidak dipanjangkan. Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam meringankan sholat 2 rakaat sebelum subuh. Sampai aku berkata, apakah beliau sempat membaca Al-Fatihah? Hari Al-Bukhari dan Muslim. 6. Disunahkan rakaat pertama membaca Al-Kafirun dan rakaat kedua Al-Ikhlas. Atau di rakaat pertama membaca Al-Baqarah 136 dan rakaat kedua membaca Ali Imran 52 atau Ali Imran 64. Sahabat yang mulia Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam membaca dalam sholat 2 rakaat fajar, surat Al-Kafirun, di rakaat pertama, dan Al-Ikhlas di rakaat kedua. Hari Muslim. Sahabat yang mulia Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma meriwayatkan 136.
52. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam membaca pada 2 rakaat sholat fajar. Di rakaat pertama surat Al-Baqarah 136 dan di rakaat kedua Ali Imran 52. Hari Muslim 136. 64. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam membaca pada 2 rakaat sholat fajar. Di rakaat pertama surat Al-Baqarah 136 dan di rakaat kedua Ali Imran 64. Hari Muslim 7. Apabila luput melakukannya sebelum subuh maka boleh dikodo di waktu duha atau setelah sholat subuh. Sahabat yang mulia Abu Qatadah radhiyallahu anhu menceritakan bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat pernah ketiduran saat melakukan perjalanan jauh. Mereka bangun setelah terbit matahari. Maka disebutkan dalam hadits tersebut. Kemudian Bilal radhiyallahu anhu mengumandangkan azan sholat. Lalu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melakukan sholat sunnah 2 rakaat. Kemudian sholat subuh. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengamalkan sebagaimana biasa beliau lakukan setiap hari. Hari Al-Bukhari dan Muslim. Sahabat yang mulia Qais bin Amr radhiyallahu anhu meriwayatkan. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melihat seseorang melakukan sholat 2 rakaat setelah subuh. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, sholat subuh 2 rakaat saja. Orang itu berkata, sesungguhnya aku belum sholat 2 rakaat sebelum subuh. Maka aku melakukan sholat sekarang. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam hanya diam saja. Hari Abu Dawud. Sahih Abi Daud 1267. 8. Lebih afdal melakukannya di rumah. Rasulullah bersabda, sholatlah wahai manusia di rumah-rumah kalian. Karena sesungguhnya sebaik-baik sholat seseorang adalah di rumahnya. Kecuali sholat wajib. Hari Al-Bukhari dan Muslim dari Zaid bin Sabit radhiyallahu anhu. 9. Disunahkan setelah sholat qobliyah subuh. Apabila merasa capek karena sholat tahajud semalam maka hendaklah berbaring dengan pinggang kanan di bawah. Sunnah berbaring ini hanya dianjurkan di rumah jika dibutuhkan. Dengan syarat tidak khawatir ketiduran dan tidak terlambat sholat subuh berjamaah di masjid bagi laki-laki. Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sholat 2 rakaat sebelum subuh. Kemudian beliau berbaring di atas pinggang kanan. Sampai datang kepada beliau muazin untuk iqomah sholat subuh. Hari Muslim. Al-Hafiz Ibnu Hajar Asy-Syafi'i rahimahullah berkata, faedah berbaring sebentar setelah sholat qobliyah subuh adalah untuk beristirahat dan agar semangat sholat subuh. Oleh karena itu tidak disunahkan kecuali untuk orang yang semalam sholat tahajud. Fathul Bari 3/43. Al-Hafiz Ibnu Hajar Asy-Syafi'i rahimahullah juga berkata, sebagian salaf berpendapat bahwa anjuran berbaring setelah sholat sunnah subuh dilakukan di rumah, bukan di masjid. Fathul Bari 3/44. Asy-Syaikh Ibnul Utsaimin rahimahullah berkata, pendapat yang benar adalah yang dikatakan oleh Syekhul Islam, bahwa apabila seseorang merasa capek karena tahajud, maka hendaklah ia beristirahat dengan berbaring di atas pinggang kanan. Namun dengan syarat tidak dikhawatirkan ia akan ketiduran, sehingga luput sholat subuh berjamaah. Jika ada kekhawatiran tersebut maka janganlah ia lakukan. Syarhur Riyadhis Shalihin 5/130-131. 10. Sebagian ulama berpendapat bahwa sholat sunnah fajar boleh tetap dilakukan walau iqomah sholat subuh telah dikumandangkan. Namun pendapat ini tidak kuat, karena tidak sesuai dengan hadits Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Disebutkan dalam Fatwa Lajnah Daimah.
Apabila seorang muslim masuk masjid dan sudah iqomah sholat maka hendaklah ia sholat bersama jamaah dan tidak sholat sunnah. Karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, apabila sudah iqomah sholat, maka tidak boleh sholat kecuali sholat wajib. Hari Muslim dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Dan apabila ia belum sholat sunnah fajar, maka hendaklah ia qodho setelah sholat fajar atau setelah matahari meninggi, waktu duha. Fatwa Al-Lajnah Ad-Daimah 4042 No. 7. Namun apabila seseorang sudah terlanjur melakukan sholat sunnah dan ia telah menyelesaikan 1 rakaat, tidak mengapa ia sempurnakan menjadi 2 rakaat secara ringan walau sudah iqomah sholat wajib. Asy-Syaikh Ibnul Utsaimin rahimahullah berkata, pandangan kami dalam permasalahan ini, bahwa apabila engkau telah masuk ke rakaat kedua, maka sempurnakanlah secara ringan. Dan apabila engkau masih di rakaat pertama, putuskan sholatmu untuk bergabung dengan jamaah sholat wajib. Berdasarkan sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, barang siapa mendapatkan 1 rakaat sholat maka ia telah mendapatkan sholat itu. Hari Al-Bukhari dan Muslim dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Asy-Syarhul Mumti 4/238